Du Christ notre rocher ont coulé des flots d'eau vive. Venez puiser aux sources du salut. Du Christ notre rocher ont coulé des flots d'eau vive. Venez puiser aux sources du salut. Comme l'anguille une biche après l'eau vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Du Christ notre rocher ont coulé des flots d'eau vive. Venez puiser aux sources du salut. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu de vie. En pourrais-je aller voir la face de Dieu? Du Christ notre rocher ont coulé les flots d'eau vive. Venez puiser aux sources du salut. Je n'ai de pain que mes larmes, la nuit, le jour. Moi qui tout le jour entends dire, où est-il ton Dieu? Du Christ notre rocher ont coulé les flots d'eau vive. Venez puiser aux sources du salut. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Du Christ notre rocher ont coulé les flots d'eau vive. Venez puiser aux sources du salut. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Moïse a étendu les bras en signe de ta croix, ô Jésus, que j'implore avec lui ta miséricorde, que je me tienne en prière devant toi pour le salut de ton peuple. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Comme Moïse, je te supplie, fais-moi voir ta face. Prends-moi sur ta montagne sainte et cache-moi dans le creux du rocher. Car tu es un Dieu de tendresse, lent à la colère et riche en fidélité. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Moïse dans le désert éleva le serpent des reins, et tous ceux qui le regardaient étaient guéris de la brûlure du péché. Mais toi, Jésus très bon, élevé de terre, tu attires à toi tous les hommes. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Nous nous prosternons, Dieu unique, devant ton mystère trois fois saint. Saint est le Père inengendré, Saint est son Fils bien-aimé. Saint est
aussi l'amour qui les unit. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Psaume 76. Je me souvenais de mon Dieu et gémissais, je méditais, mon esprit défaillait. Tu me donnais les paupières de mes yeux, j'étais troublé, je ne pouvais parler. Je pensais aux jours d'autrefois, que d'années séculaires me souvenaient. Je murmurais dans la nuit dans mon cœur, je méditais et mon esprit interrogeait. Est-ce pour les siècles que Dieu rejette, qu'il cesse d'ajouter à sa faveur? Son amour est-il épuisé jusqu'à la fin, achevé pour les sages la parole? Est-ce que Dieu oublie d'avoir pitié, ou de colère ferme-t-il ses entrailles? Et je dis, voilà ce qui m'accable, elle ait changé la droite du Très-Haut. Je me souviens des hauts faits du Seigneur, je me souviens d'autrefois de tes merveilles. Je me murmure toute ton œuvre, et sur tes hauts faits je médite. Ô Dieu, saintes sont tes voix, quel Dieu est grand comme Dieu. Toi, le Dieu qui fait merveille, tu fis savoir parmi les peuples ta force. Par ton bras tu rachetas ton peuple, les enfants de Jacob et de Joseph. Les eaux te virent, ô Dieu, les eaux te virent et se retournèrent. Les abîmes aussi s'agitaient, les nuées déversèrent des eaux. Les nuages donnèrent de la voix, tes flèches aussi filaient. Voile son tonnerre en son roulement, tes éclairs illuminaient le monde. La terre s'agitait et tremblait, sur la mer passait son chemin. Ton sentier sur les eaux innombrables, et tes traces nul ne les connut. Tu guidas comme un troupeau ton peuple, par la main de Moïse et d'Aaron. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Psaume 100. Je veux chanter amour et jugement. Pour toi, Seigneur, je veux jouer. J'avancerai dans la voie des parfaits. Quand viendras-tu vers moi? Je suivrai la perfection
de mon cœur, dans ma maison. Point de place devant mes yeux, pour rien de ville. J'aurai les façons de dévoyer, allons sur moi nulle prise. Loin de moi le cœur tortueux, le méchant je l'ignore. Il dénigre en secret son prochain, celui-là je le fais taire. L'œil hautain, le cœur enflé, je ne puis le souffrir. J'ai les yeux sur les fidèles de la terre, qu'ils demeurent avec moi. Celui qui marche dans la voie des parfaits sera mon servant. Point de demeure en ma maison pour le faiseur de tromperie. Le diseur de mensonges je ne tiens pas devant mes yeux. Au matin je les fais taire moi, tous les impies de la terre. Aux retranchés de la ville du Seigneur, tous les malfaisants, gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles, Amen. Donnez la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Cantique d'Isaïe, page 299. Ouvrez, ouvrez, frayez la route, enlevez tout obstacle du chemin de mon peuple. Car ainsi parle le Saint, le Très-Haut, qui habite une demeure inaccessible. Saint et très haut, je demeure, tout en étant avec leurs mains mécontrées, pour animer l'esprit des humbles, rendre la vie au cœur contrit. Elle n'est pas pour toujours ma querelle, je ne persisterai pas à m'irriter. Car devant moi tout souffle périrait, les vivants que j'ai faits expireraient. L'iniquité de sa violence m'a irrité, et le détournant je l'ai frappé. Rebelle, il suivait les chemins de son cœur, mais ses chemins je les ai vus. Cependant je le guérirai, le conduirai, lui et tous ses affligés, leur prodiguant le réconfort, faisant éclore la louange sur leurs lèvres. Paix à celui qui est loin et à celui qui est proche. Oui, je le guérirai, a dit le Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, Amen. Psaume 99. Seigneur, tu fais ma louange dans la grande assemblée. Seigneur, tu es ma louange dans la grande assemblée. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait, nous sommes à lui.
c'est son nom. Oui, le Seigneur est bon, oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, les siècles des siècles. Amen. Seigneur, tu es ma louange dans la grande assemblée. De Ludolphe le Chartreux au XIVe siècle. L'orgueil d'un juste et l'humilité d'un pécheur. Le publicain reste à distance, avec l'humble sentiment qu'il n'est pas digne de s'approcher, et il n'ose même pas lever les yeux au ciel par modestie, car il a conscience de son indignité de pécheur, et son péché l'empêche de regarder le ciel. La douleur de son repentir fait qu'il se frappe la poitrine, où il trouve l'origine de tout son mal, et il dit en s'accusant humblement : « Toi qui peux tout, mon Dieu, aie pitié de moi qui suis un pécheur. » Cette accusation de soi, cet aveu sans artifice, apporte au pécheur le pardon de ses fautes. Voilà les signes de l'humilité sur laquelle Dieu penche son regard et qu'il reconnaît. Cet homme avait raison de se frapper la poitrine, car c'est là que se trouve la source, le repère et l'origine du péché et du mal. Là est le cœur où se réfugie et d'où procède tout bien et tout mal. Quel fut le fruit de cette attitude ? Dieu pardonna au publicain ce dont il s'accusait, et celui-ci s'en alla justifié. Et l'Évangile poursuit : « En vérité, je vous le dis, celui-ci descendit chez lui justifié, c'est-à-dire devenu juste par la grâce, au contraire de l'autre qui est resté dans son mal. Il est devenu juste à bon droit, car le pharisien présumait de sa justice, tandis que le publicain la possédait réellement. Celui-là était justifié à ses propres yeux par ses œuvres. Celui-ci l'était auprès de Dieu par sa foi. Celui-là se glorifiait orgueilleusement de ses biens. Celui-ci reconnaissait humblement son mal. Mieux vaut l'humble pécheur que le juste orgueilleux, car dès que le pécheur s'humilie, il n'est déjà plus pécheur. Et dès que le juste s'enorgueillit, il cesse d'être pécheur, il cesse d'être juste. Il ne faut donc pas se glorifier de ses œuvres, mais se confier humblement à la grâce.
Pourquoi nous oublierais-tu pour toujours? Pourquoi nous abandonnerais-tu jusqu'à la fin des jours? Fais-nous revenir, Seigneur, et nous reviendrons vers toi. Renouvelle nos jours comme aux jours d'autrefois. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, à l'adresse de certains qui étaient convaincus d'être justes et qui méprisaient les autres, Jésus dit la parabole que voici. 2 hommes montèrent au temple pour prier. L'un était pharisien et l'autre publicain, c'est-à-dire un collecteur d'impôts. Le pharisien se tenait debout et priait en lui-même « Mon Dieu, je te rends grâce, parce que je ne suis pas comme les autres hommes, ils sont voleurs, injustes, adultères, ou encore comme ce publicain. Je jeûne 2 fois par semaine et je verse le 10e de tout ce que je gagne. » Le publicain, lui, se tenait à distance et n'osait même pas lever les yeux vers le ciel, mais il se frappait la poitrine en disant « Mon Dieu, montre-toi favorable au pécheur que je suis. » Je vous le déclare, quand ce dernier redescendit dans sa maison, c'est lui qui était devenu un homme juste plutôt que l'autre. Qui s'élève sera abaissé, qui s'abaisse sera élevé. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Et nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qui s'élève avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchir de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles.
Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Gloire à toi, Père de miséricorde, gloire à toi, Fils bien-aimé qui porte la brebis perdue. Gloire à l'Esprit Saint, le Consolateur, Trinité Sainte qui est un seul Dieu. Gloire à toi. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. En célébrant avec joie la liturgie de ce carême, nous te supplions, Seigneur. Nous vivons déjà du mystère de Pâques. Accorde-nous le bonheur d'en goûter pleinement les fruits. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce